नहीं तो तुम ये लोग वीडियो ये एक है, कैसे पता ये एक है। हम दोनों को क्या, और वो दो लड़की लोग, ये लोग को जहाँ मिलेगा ना, यहाँ पे ये लोग को पकड़ना। ये लोग देखो, तुम्हारे बाप का नाम तुमको पता नहीं है, हाँ? तुम लोग बिना बाप का औलाद है क्या तुम लोग? तुम लोग ये सब देखो, बिना बाप का औलाद है ये लोग। ये लोग बिना बाप का औलाद है। दोस्त भाई जैसा है ना, इसलिए कुछ नहीं, अलग आदमी कुछ करेगा। अभी मुख छुपा दिया ये लोग, देखो। माफ का बात नहीं है, तुम्हारा बिना बाप का औलाद है, तुम माफ क्या करेगा? तुम्हारा खुद का बाप नहीं है, तुम बिना बाप का औलाद है, तुमको क्या माफ करेगा? আপ নহয়, আপুনি বেয়া মোক চাপৰি কৈছে ভিডিঅ'ত। আপুনি ভিডিঅ'টো এবাৰ চাওক তো, ধমকিটো ভিডিঅ'টো এবাৰ চাওকচোন। এনেকে, এনেকে চাওক, ঐ, ঐ, এনেকা। হা, হ'ব পাৰে ব্লগাৰ, হ'ব পাৰে ব্লগাৰ। क्या बोल? আপুনি কি কৈছে? চাপৰি, कान का नीचे चप्पल खोल के बजाएगा। कौन वीडियो कर रहा है? আপুনি কৈছে, এতিয়া মই কৰিম। Kardom donmarli atum, lasi non het jong Sukhanjan along alam kisi neli sitame ako puthot chethan pon ingtung. Pi apot ma pulo tangte hala dak bangkethom Bible College student. Banghini arloso lapen pinso so inut. Arta dopikpik kalilang latum ningkan 18 ma 20 alom si dolang. Si alanglitum ke Bible College student lo pusi alangtum tovar dambom lapu alanglitum prosar ponbom ason lo. Si halabangso apor ahut Sukhanjan along haladak inut a-vlogger chetonglo pusi pu. Lasi lapen haladak ajirpo abangke garage sitame do pusi pu la Sukhanjan along. Lasi haladak inut a-vlogger, travel vlogger, koson amen pulote Pagolmen pusi alangtum chibi pusi pu. Page amen ta Pagolmen pusi pu. Si alangli kopisi keklemlo ma pulo tangte, laso osomar aphan nepdun cheklo, khangdun cheklo. Khangdun cheklo, arju parlinlin parlololo, anparke kopisi pulo pulo tangte, tribal osomar saidelo labang athom ta. Anke la tribal osomar aphan si alanglitum kiputot kapinrem kachen, kangnek choi asonlo. Si alangtum aphan pulo, kopi pidong karjune la ne chini un-edetlo, sitame ha aphi abangke pisi pulo pulote, nangtum apo ave osomar pusi pu. Sorong ro aso nangtum pusi pu. Lasi majok sitame latum aphan theklok abang aling ke nepcheknon pusi pu. Hala arloso ta do, arloso atum aphan si alangli jonglor si pulo. Labangso arloso osomar aphan nangtum nepchek oi pusi pu. Kopilo dak kemin nami puke. Akemelo ma khenolo ladak. Alangli kipudam intention ateng pulo tangte lake akhenolo. Athe labangso osomar aphan nangtum theklonglo, latum aphan theklonglok te nepcheknon pusi alangli pulo. Jo lapuson, lasi lapuson pulo tangte itum langdamlo pulote ilitum constitution along sitame ilitum aphan a-rights nangpi do, pilo pulo tangte right to religion pu ilitum aphan nangpi do constitution along. Right to religion alam dokok pusi anuttin bangphutin sitame methang methang kachardomji, ma Bible College along le charliji, nahok le charli sitame itum aning kehang do, ma akomar aphan le ardom sitame. Lapu pulo tangte ilitum thekpon longji. Sadhu atum sitame arnivang Diphu ajo ta helat putlo alangtum. Along along sitame alangtum dan chorung damlo, donation chohang damlo. Lapen ke ilitum tovar ajo an sitame kaike sitame theklong, lapen hem sitame vangvang ahut ahut pen ke hedi latum nangkachorek vangvang. Lapu pulote itum ta latum aphan nepdun chek nangpo ma? Nepdun chek si ilitum kalili kalanglang vi nangpo ma? Lasi non abangke kopisi nangmano ma pulo tangte, hala West Bengal lapen UP, Bihar ajo kopuson si keklem ma, lason thot si dak Karbi Anglong sitame nangkeklemji aphan latum nangbor-ibomlo, laso situation hedi. Non ke UP, Bihar, hala Assam, Guwahati ajo alam vangvepinlo, non ke itum Karbi Anglong along si lapuson nangklembomlo, nangcheyokbomlo. Pi apotlo pulote latum phere athai avebomlo latum. RSS nangtangbomlo pu alangtum chini. Je itum khei atum angbong pen sitame alangtum abe kedun atum do-olo pu alanglitum chini. Lapen ajoksi pini arni abangke alangli harass lo, labang kethom osomar atum aphan. Arta ta kedopikpik kalilang. Nanglitum kadokave sitame a-video sitame theklongpo. Ha ekdom alanglitum chepeng chepeng si alanglitum klemlo. Pipine ekdom alangtum aphan arjutap arjuphrulo lapen ke kipu kangchek. Lapen ke alangtum aphan apo pai, apo ave aso pusi pu. Sorong ro aso pusi alangtum aphan pulo. Lapen ke latum aphan ketheklok aling ke nangtum nepchek oi pusi pulo, arloso osomar aphan sitame nepchek oi pusi alangli a-video en pensi pulo. Si labangso aphuthak ilitum choro parpik nangji akehai Molen Teron. Alangli abang alam arjulong si adim aklong along paledunlo, lapen ke halabangso akulat sitame alangli panghap cheklo. Mesenlo lapen alangli non amat kipu pon do, je labangso Pagolmen alangli vang pen diang chohang het pulo tangte labangso kulat sitame ingpu longle pu alam sitame do. Mepiklo lapuson ekdom quick action ke-en pon apot. Lasi non abangke alanglitum lapuson abidi si nangklemlo je Karbi Karbi hian angbong. Ma tribal, tribal hian angbong sitame non ke dhorom alam nangkepalutji, dhorom alam pen ajok alanglitum nangpachetheng nangpachechokji abidi si non nangklemtanglo. Lasi lahai abang ke ilitum ma uporlo. Ahok ilitum komane abang nangthan tahai. Nangthan sitame ilitum arjudundedet lote choklo, vang nangne pu sitame chok. Nangthan nangne pu sitame chok. Tangte alanglitum kopilo, alanglitum lapuson pen ajok tovar thekdunlok pen ajok alanglitum kenepdun chekji ajakong konat pensi kedolo. Nangliphan tovar chetonglok alanglitum nangthan ta thekji. Sitame nanglitum arjujedet lote choklo ke. Ilitum ning hanghe pute arjujedetpo. Neli sitame lapulo. Ako ilitum arjudet sitame henone, itum gyan aphan ke. Nanglitum kopuson ne kamatha, nanglitum bisas sedet ta thekji. Neli ke Bible ta porhi, Quran ta porhi, lapen Bhagavad Gita tame porhi, lapen neli along do, neli a-proof sitame nangpaklang thek, neli kaike sitame do neli along. Pi apotlo pulotangte neli kemesen an ahormu abang ke hadak pen enponji, charliponji. Lapen ke la-anchot ta kalilang. Neli ilitum Karbi atum ajutang jubat punon ajat punon neli penang an video along sitame langdundun lapen kachini aphan ingtung lapen neli festival ahut sitame isi hini akitap endundun. Jo lapuson lasi ilitum gyan pu ahormu ke ajat along pen le ilitum pangrumdun sitame chok lapen keme kaheno kangsai aphan ke lake itum aphan arnam iphu tarlok nangpi-etlo. Laso ahormu me ma heno ma, koson ma monit aphan mesen ma heno ma lake ilitum aphan arnam iphu tarlok nangpi-etlo kangsaiji aphan. Tangte bang nangkethan pen le ilitum henodakji pu alam kali, athe ilitum aphan sitame jakong nangpi-etlo ke arnam. Tangte lake ilitum alongsi dolo. Komane abang jongsi lapuson alam nangthan pulotangte, nangli arjudundedet non. Komane abang jongsi Christian adhorom alam nangthan pulotangte, nangli interest ave pute arjudundedet non. Komane abang jongsi Hindu adhorom alam nangthan pulotangte, nangli interest ave pute arjudundedet non. Komane abang jongsi nangliphan Buddhist alam nangthan pulotangte, nangli interest ave pute arjudundedet non. Thik ilitum le la hithi kulat ajo damlo pulotangte haladak ilitum aphan nangkeron ason ason do. Kopine a-doctor Sheikh tangho, kopine a-kobiraj a-doctor tangho, lason leaflet nangkeron dopikji. Sitame ilitum interest avedetpo, deng-unlokpo, varphitpo. Kali pulotangte ilitum langledetpo, en-undedetpo. Thik lapuson thakthaksi ilitum ke-avoid ajakong do ke. Lahenlo ilitum kachini nangji abang ke. Monit atum anuttin sitame bang methang methang kachini ason nangkethan nangthanpo. Jongsi nangli jongsi karju interest do pulotangte arjudun non. Interest ave te arjujedet non. Labangso nangkethan pen ajoine si nangli nepchek si alanglitum aphan nangpatherakji, ketheng kechokji ma kangnek chokji, kiputoji kangtonji kangthi pu ke ilitum along ajakong ave lake. Ilitum kipuji ajakong ave. Lasi non abang ke kopisi labangso kengsang atum non ke halahai jo Sukhanjan to, Bokajan to, kadokave jo sitame kengsang si dohetlo. Non lahai akengsang atum nangkecheplang katang nak thudetlo ma non ke hedi. Alanglitum aning hang aling si non nangklemlo. Ilitum kadokave sitame chinilo, Phelangpi along ke pini arni sitame un-edet khangjanglo. Non ke lahai jo sitame latum nangcheplang nangtang nak bomlo. Mo ke ilitum jongsi abe chodun horbomlang pulotangte, o kalanglo dhorom alam apot pura abe chodun horbomlang pulotangte mo arnisi ke latum ke labangso dhorom alam penlo ilitum akhei aphan nangpavirji. Dhorom alam penlo ilitum aphan ron nangpachethurji. Non sitame abang ke a-duty lo. Jongsi alanglitum Bible College student pulotangte, student pulotangte alangtum ke a-duty lo, alanglitum isi practical aphan vang nangkok titi. Lake ahok lo. Komane kacharli atum, theology kacharli ma, Bible College along kacharli atum bo, alangtum practical vang nai. Laso practical si alanglitum kedam ta thek tovar along, lata tovar along. Tangte alanglitum non kekhang dunchek pen lapuson kangnek choi, apo ave surong roso pu alanglitum kipudunji ajakong ave. Lapen ke labangso arloso atum theklok aling ta nanglitum hadak ma nepchek ot pu kipuji ajakong ave. Non ke alanglitum lapuson si violence aphan alanglitum klem tekanglo. Mo by chance pen labangso arloso atum aphan pine pinadet pulotangte kopilo lake, koson komatlo dai che-enji ke. Alangli non amat ke, alangli Molen Teron pen alangli pen jok pachini ponlo, ha konane si dolang pusi pu, Umrongso nane si alangtum kejui damlang pusi pu. Lasi lapuson non nangkeklemji alanglitum abidi ripiklo. Ilitum non langdamlo pulotangte West Bengal along pini arni haladak church ahem along sitame arlu krakpo, cross sitame kanglok, lapen hadak ketheng kechok, akereng akme kethor, lapen lapuson akthaksi UP along sitame ilitum thekpon longji, thiri theran sitame pachipip longle set, lapu-an akeklem akivi dolo alanglitum. Thik haladak along le kehang jo, Christmas ahut an sitame alanglitum ahem katengkheng dam, kaibong pon krai, cho nopak pon krai anpin. Thik lapuson thakthak halahai jo le kehang jo ason thakthak si dak sitame nangkeviji aphan alanglitum nanglut bomlo, lapen nangklem bomlo. Lapen alanglitum joijoi pen lapuson abidi non aporma nangche-en bomlo. Jongsi ilitum jongsi non ason jongsi lahai akengsang abe duntoi duntoi pulotangte latum angrom longpo, puthot akaprek step alanglitum kedeng ponji aphan chesikpo. Lapen ke labangso asai ke lake ilitum khei aphan kemesen kali, ilitum khei atum aphan lake nangkepavirji abidi si alangtum nangklem bomlo. Lahenlo don atum. Lasi labangso aputhak ke ning pungpik lapen ning sodung khangjang lapuson alanglitum kipu. Ahok lo alanglitum interest avedetlo pulote alanglitum chok damoi damoi punon, lam ta choklo. Labang ke neli pudun athai ave. Non ke alanglitum kangnek choi kipudun tot kangtondunji a right samasi ave alanglitum. Alanglitum ke ladak alongle phelang ta kali, adim ta kali, alanglitum ke non-tribals. Non-tribals atum si ako tribals atum aphan dak chuhet Karbi go back batai si pu-etlo. Non ke lahai sitame nangklembomlo. Kevangjilang kopi tong nangklem bin lake ilitum chonghong pronglo ne. Kardom.